Sen körük dedin, körüktüsün. Tal boyunda talmağan jelik küşün. Ne istemin desen dağı eriktüsün. Sebebi sen körüktüsün, körüктüsün. Sen akıl dedin, akıldısın. Tal boyunda talmağan akıl küşün. Erke mines, esen sau jatırmısın. Жатырмысың жаныма жақын құсын. Жаратқан қолдан соққан асыл мүсін. Алдыңа келу қандай қиынмаған, о менің ақ бақытым бұйырмаған. Саусағыңның ізіне көзім салшы, шым шытырақ шимаймен шимаған. О менің ақ бақытым бұйырмаған. Сен сүйікті едің, сүйіктісің. Seni körüp tağı da kektişim. Men şığalmaz şın edin, şın bağıtım. Äli de bekbisin. Äli mədiyetin biriktirişi, negizgi, bastı, en boyunca kitap. Äliminin damuına ülken üdes салып үлкен үлес қосқан ғалымдардың әлем әдебиетінің негізін салушы классиктердің айтып өткен сөздері ашқан жаңалықтары қазіргі таңда ұлттық қазақ кітабына жетті. Қадір тұтыңыз деп